Nagaako na puon ngunya na aldaw ni Lunes, Agosto 10 ang Public Safety Office nin mga drone operators na mawot magparehistro kan sa indang Remote Piloted Aircraft so RPAs. Sigun ki PSO Executive Director Rene Gumba, parte kan proseso ang pagpasa ni drone registration forms para sa legal na pagpalayog kan drones susugban sa drone ordinance kan syudad. Ipinagbabawal sa ordinansa ang pagpalayog ni drones kung daay rehistrado asin daay autorisado. Ini si in connection duman sa pinaluwas na nabagang information mananungod sa mga drone digdi sa laog kang syudad na igwang ordinansa ang pinapautog. So nagpupuuna po ang pagrehistro asin sa mga application forms for registration yaon na igdi sa opisina. Magdiretso na lang po sa front desk yaon duman so releasing ka mga form. And the sooner that they submit it back, the faster na maasikaso tatulos tabit. At Naga Ngonyan. Ika ako kita an Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang Nagenyo an Naga Ngonyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.